Ustadz, sekiranya seorang itu sering melakukan dosa, dalam masa yang sama dia mohon ampun juga pada Allah. Syarat taubat 3. Pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, diucapkan dengan lidah, astaghfirullah. Agak panjang, astaghfirullahalazim. Lebih panjang, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lebih panjang, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Saya belum hafaz, gerak-gerakkan aja mulut. Menyesal dalam hati, ikrar dengan lisan. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan, bertekad kuat tidak akan kembali kepada dosa. Orang yang lebih mendulukan istighfar di mulut daripada menyesal di hati, menyesal dulu baru mulut. Siapa yang mulutnya dulu beristighfar, belum ada menyesal di hati, kal mustahzi, seperti orang yang mengejek, mengolok-olok Allah SWT. Mudah-mudahan kita berubah di bulan haram, bulan Muharram, bulan mulia. Kita semuanya menyesal, istighfar, dan tak mengulangi lagi insyaallah. Amin ya rabbal. Al-Fadil, Tuan Guru Ustaz Somad, apakah hukum membawa anak kecil ke masjid dalam masa yang sama membiarkan anak mengganggu orang sedang sembahyang? Ada namanya sobi, ada namanya mumayyiz, ada namanya amrat, ada namanya baligh. Baligh dah menimpi, dah baligh. Amrat dah tumbuh tipis. Tipis macam saya inilah, tumbuh tipis. Mumayyiz sudah boleh membezakan mana makanan, mana kotoran. Sabi belum boleh membezakan. Jadi kalau budak kecil dia agak ribut, menjerit, kita katakan dia diam, ini mumayyiz. Tapi bila kita cakap begini, dia pula balik begini, itu sabi. Yang kita bawa ke masjid ni yang mumayyiz. Sebab yang sabi ni dia tak terkendali. Ayah dia takbiratul ihram, dia pun berkata game dah mula. Pak cik di samping ni, sebelah ni sembayang, dia letak cermin mata dia di bawah. Manakala ayah ni sembayang, budak ni berlari. Setiap budak ni berlari, pak cik ni kata dia takut terpijak. Lepas sembayang, assalam, tak sampai salam kiri, assalamualaikum, anak engkau ni. Jadi yang kita bawa ni yang mumayyiz. Yang sabi tak boleh kita bawa. Berapa umur mumayyiz ni? 4 tahun, 5 tahun. Tengok budak. Berapa budak? Ada pula puan bercakap, saya Pak Ustaz, jangankan anak, laki saya pun belum mumayyiz lagi. Na'udzubillah. Apa hal ni? Ini. Jadi kita bawa. Nah, mumayyiz ni di mana sab dia? Budak yang mumayyiz belum akil baligh, dia sebenarnya tidak memutus sab kalau cukup 2 syarat. Jadi kalau ada orang sembahyang, dia letak anak dia di sebelah, sebenarnya budak ni tak memutus sab. 2 syarat. Syarat yang pertama, budak ni dah berkhitan. Jadi kalau budak kecil lahir 8 hari, akikah 7 hari, berkhitan, maka sesungguhnya sudah bersih. Yang kedua, wuduk dia betul. Kenapa budak-budak kecil kita larang? Budak kecil belakang, sebab dia tak cukup 2 syarat. Saya tengok budak kecil, budak tadika, dia ambil air, ambil mata dia je, kaki dia sipak-sipak air, ayah dia tak tengok. Yang kedua, budak kecil di tempat kita banyak belum berkhitan, dan tak mungkin pula ada satu security di pintu cek, dah ni dia hafal, ini belum, ini belakang. Macam mana kita tak tahu? Jadi sebab kita tak tahu budak ni wuduknya betul ke atau tidak, apakah dia ada berkhitan belum, maka untuk al-khuruju minal khilaf, supaya keluar daripada khilaf, budak kecil buatkan satu saf di belakang supaya tak putus saf belakang. Budak kecil. Tapi budak kecil ni kalau dia saf belakang meribut, tidak.
Masjid tempat saya, Masjid Agung An-Nur namanya, budak kecil tenang. Saya tazkirah Ramadan, budak kecil tenang. Saya heran, kenapa budak kecil tenang? Rupanya di belakang ada satu bawa rotan. Apa sembahyang? Saya tanya, oh patut budak ni tak meribut. Engkau pukul? Tak ada Ustaz, kita tengok aja. Di muka Ustaz saya senyum, tapi muka budak ni. Ini tentang budak kecil. Kita bawa ke masjid. Kahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kekhilafan dan kesilapan. Aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Saya akan kembali ke Sumatera, ke Indonesia, ke Riau. Kita tak pernah berpisah kerana kita selalu bersama dalam doa, saling mendoakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.